ver. Me twa, gete. Toulekou Katrin met poz sa priyer, sa Katrin dir amen, amen, amen. Toulekou to met dir amen. Me bizin enn sign de respe, sa be. Kouma to pa konn li? Kouma to pa konn li, Katrin la? Hein? Ki inn arive? Mwa, mo vinn idantifie zot, mwa. Sa bann dimoun ki res pas letan, met tou mesaz lapriyer, sanse toulezour la, la. Met lapriyer, lapriyer. Sa bann mem pli diab, lediab an personn zot mem sa. E pa bon, to dir sa, be. Katrin nepli met sa mesaz lapriyer, lapriyer. Li mem trwa zour par malsans, to al lao, to al bez dan lanfer. Li mem pou fer gid touristik. Li mem fer lavizit lanfer. Pa bon, to koz koumsa. Kagay sa, fer li sa. Se mwa toulezour, ape met mesaz lor Facebook, si pa lapriyer, se lapriyer, ou kouma dir, espes gopia, ou nepli ekrir amen a sak fwa, ou. Be, defwa, bann dimoun, bann mesaz pozitif, bizin respekte. Mwa, selon mwa, hein, selon mwa. Bann dimoun ki met sa bann mesaz la, zot mem pli dan bez sa. Zot mem pli dan bez. Se parey kouma bann dimoun ki met bann sitasion sanse lamour la, la. Sanse mo pa bizin lamour, mo pa bizin zom, mo pa bizin fam. Sa bann la pli bizin zom, pli bizin fam sa. Zot mem krwar dimoun la ki pa bon, zot, zot mem ki pa bon. Selman zot pas zot letan met bann sitasion sanse opoze la ki pa bon, zot, zot bon, zot. Parey bann dimoun met bann post, sipa, e, mo pa gagn traka dimoun, mwa. Sa bann la ki pli gagn traka dimoun. Ah, si. Mo pe dir twa, mwa, bann la ki pli gagn traka dimoun, mwa, mo dir bann dimoun la pli feb. Bann pli feb, parski si ou vremem ou pa gagn traka dimoun, si vremem ou pa bizin lom, ou pa bizin 35, ou swiv lapriyer, ou pa bizin afis li. Ki pe fer miting sa, pe bizin met sa pou tou dimoun trouve. Viv lavi la, viv dan ou. Viv sa dan ou. Wi, me defwa se bann ti mesaz. E, pa ekout, kouma sa, olie ki dimoun bann zafer ninport kouma to trouve lor rezo sosio, sa bann zafer la. Me ti mesaz koumsa. Si dimoun la anvi zoure, be li zoure, li res onet, parski pe rakont zistwar, alor ki pa sa dimoun la, sa. To dakor ek sa, twa? Non, mo pe zis dir twa. Atann, mo reponn li, mo oublie, to, mo pa konn to sinema. Ayo, pa bizin fer to sinema la. Pa bizin fer to sinema la. Touzour twa. Sa pey sa. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.